Songbidanni 125tomo dara songsodon bill pass, Kokborok kokno oshtom toposilo khopnani, ADC ni yago teibo kwbang phan yapharnani, village committee election dati khlainani sanmungno khobwi kaichisa sanmungno twi Teliamura bwkhastwi phani thani deputation yapharnani lam rwlaikha pharsalo Gonomukti Porishod Teliamura bwkhaste committee. Kwchak bana tisai CPIM Teliamura bibagiyo committee ni simi kotor himbotok khlaimani bisingtwi yapharlaikha borokni deputation. Deputation rithani manjakha Gonomukti Porishod Kendriyo Committee ni tangphang Radhacharan Debbarma, Hemanta Kumar Debbarma, Doctor Ranjit Debbarma no khobwi tongbaikha kubuni rokbo. Phiya kaisa samung ni bagwi Teliamura bwkhaste pha tangnokni ongkhorjak wngma bai borokni deputation DCM ni thani yapharwi kabujakha. Teliamura Shibjyoti Mollikni thumjak koktwma. Tini Teliamura sub division ni GMP Bihar committee ni dake tini 11 dopha dabi twi yakoi SDM no deputation rinai. O dabi rok wngkha Songbidan ni 125tomo abono songsodhon khaiyakoi chini ADC no odik khomota ma rinai. Ar Kokborok no ostom toposil chaloma khainai. Ar sara rajyo byapi je somosto borok sontras khaimani, abo sontras no domon ma khainai, chini pura domon khaimani domon ma khainai. Ekai chini Teliamura sub division elaka o je somosto twi manya, o para rogo twi ma rinai, o deputation o ullekh khaijak tongo. Je lama bai thamaikha, o lama no snam ma rinai, ar jekhane chikitsa ni kunu bebosta kwrwi, o somosto jaga rogo chikitsa ni bebosta ma tongnai, Teliamura hospital o bithi kwrwi, Mongya kami o bithi kwrwi, o somosto hospital rogo bithi ni bebosta ma khainai, so chikitsa ni bagwi bebosta ma khainai, jekhane doctor kwrwi doctor ma rinai, school rogo je sikkok ni bagwi obab, o jaga o sikkok ma rinai, o somosto dabi twiyakoi tini chwng Teliamura SDM office o deputation rinai, 11ta dabi. Comrade Arun Debbarma sompadok bo thanai bini logi borok twlangwi o deputation ni je somosto memorandum abo dakhil khainai SDM thani. Kaje o somosto dabi jodi lorai songram cholinai chini, kaje lorai songram bagwi somosto jonogonno ahban khaio, jahate mo o lorai songram khaino chini dabi ma khainai, chini slogan wngkha, "লড়াই, লড়াই, লড়াই চাই, লড়াই করে বাঁচতে চাই।" আমাদের লড়াই মাধ্যমে ন্যায্য দাবিগুলো আদায় করতে হবে। সমস্ত সংগ্রামী বন্ধুগণ এগিয়ে আসুন, সমস্ত সংগ্রামী এলাকায় এগিয়ে আসুন। এই সমস্ত বিজেপি, আইপিএফটি, মঠার যে সন্ত্রাসের বিরুদ্ধে এগিয়ে আসুন। এরপরে আমাদের সমস্ত গণসংগঠন, পার্টি আরো শক্তিশালী করার জন্য উদ্যোগ নেবেন। আগামী দিনে এই সমস্ত সন্ত্রাসবাদী, এই সমস্ত অত্যাচার অবিচার আমরা রুখতে হবে। সমস্ত জনগণ একতাবদ্ধভাবে এগিয়ে আসুন। আমাদের 11 দফা দাবিকে সামনে রেখে আমরা লড়াই সংগ্রাম করব। ইনকিলাব জিন্দাবাদ।